Owend war et endlech esouwäit. No 152 Méint ouni Victoire bei enger Qualifikatiounspartie konnten d'Lëtzebuerger Supporter mol erëm eng Kéier feieren. Gëschter war et mol eemol net esou, datt een um Enn huet misse soen, Gutt gespillt an awer verluer. Gëschter gouf et e positiivt Resultat. Et stoung no 95 Minutte schwaarz op wäiss um Bou. Lëtzebuerg gewënnt zu Gomel a Wäissrussland mat 1, 0. De Camille Ney mat deene wichtegsten Etappen, wéi et zu dëser Sensatioun koum. Et gi Momenter am Liewen, do bass de ganz eleng op der Welt. Du giffs am léifsten ënnert dem Wues verschwannen, well jiddereen op dech kuckt. An da ginn et där, an deenen s de déi ganz Welt kinns emäerbelen, wou all d'Scheinwerfer op dech geriicht sinn, nodeems de laang keng Luucht méi um Enn vum Tunnel gesinn hues. Déi zwee Gefiller ware gëschter Owend zu Gomel a Wäissrussland ganz no beieneen. D'Schlësselzeen vun der Partie, dat war déi 67. Minutt. Dëse schéine Wäitschoss vum Gilles Bettmer kann den Zevnov nach sou just iwwer d'Lat diksen. Corner Da Motta, de Ball éischter hannert der Linn wéi nëmmen drop. Vive de Ballchip vun der FIFA. A Wagner a Levegh rëtschen ongewollt an de wäissrussesche Keeper. Dee gëtt laang behandelt a muss duerno ausgewiesselt ginn. Doduerch gouf et eng laang Nospillzäit an, wéi scho jidderee mat engem Punkt zefridde gewiescht wier, hunn dem Guy Hellers seng zwee Ettelbrécker Jokere gestach. En herrlecht, energescht Debordement vum Daniel Da Mota. E kuckt, eng exzellent getimte Flank op den zweete Potto an de Fons Levecq, wéi fréier den Horst Hrubesch. Wat fir e Comeback no där laanger Leidenszäit! Dee sympathesche Nationalspiller weess bestëmmt net méi, wéini hie fir d'lescht e Gol mam Kapp geschoss hat. Hei allerdéngs mat frëndlecher Ënnerstëtzung vum kalen Ersatzkeeper Chomutowski. Den Debutant Jean Wagner konnt et bal net a Wierder faassen. Jo, et ass relativ gutt gaang, géif ech mengen. Ech mengen, ech komm mer e bësse vir wéi an esou engem, engem bëllegen Hollywood-Film. Déi Déifferdenger Defensivzentral huet mat vill Asaz a Geschéck, heiansdo och e bësse Gléck derfir gesuergt, dass mir fir d'éischt zanter enger Dose Jore kee méi geschoss kruten. Dat muss een mol fir d'éischt realiséieren. Et ass einfach super, onbeschreiflech. Kanns am Fong nach net sou richteg realiséieren, dass de lo 3 Punkten an enger Campagne geholl hues. Ech mengen, wann ech lo heem ginn, kucken ech mol Teletext a wat do steet, dann wäert ech et realiséieren. Mir wëllen elo hei keen Eenzelnen op de Podium stellen, mee gëschter war et de Verdéngscht vun enger ganzer Ekipp, déi an den éischte 45 Minutte just zweemol gewackelt huet, eng Kéier an der zéngter, um Enn vun deem Duercherneen de Stasevich Volley driwwer ballert, an eng Kéier an der 36. An där mer de Korytko op riets vergiess haten. Mee de Joubert spillt optimal mat a mécht de Wénkel zou. Dëse schéine Wäitschoss vum Peters war dat Lëtzebuerger Ausrufezeiche virun der Paus. A wat d'Partie méi laang gouf, wat een ëmmer méi d'Gefill krut, dass dem Bernd Stange seng nei forméiert Profisekipp ronderëm de Star Alexander Klepp nach net genuch agespillt wier, fir dee Match géint eng engmaschig Defense ze gewannen. Dacks sinn se an den Abseits gelaf an eréischt wann se mol eng Kéier séier an enger Touche operéiert hunn, da gouf et geféierlech. Mee Lang a Kompanie ware gëschter Owend bei 5 Grad a Fisemreen op déiwem Buedem hellwaakreg. De Rescht kennt der, mee well et esou schéi war, komm mer genéissen et nach eng Kéier. A wat immens sympathesch war, vill wäissrussesch Supporter hunn eis Freed esouguer gedeelt. 12 Joer an 90 Qualifikatiounsmatcher nom 1, 0 géint Malta huet et also nees geklappt. Den Trainer vun deemools war och am siwenten Himmel. Haut war e grousse Moment, e grousse Moment fir eis, well ech mengen, mir ginn a Wäissrussland 1, 0 wannen an et ass wichteg fir eise Fussball, et ass wichteg, datt eng Bestätegung ass fir dat Ganzt, et ass och wichteg fir eisen Trainer, fir eise Staff technique an et ass eng Bestätegung, datt et eng gutt Aarbecht ass. Haut däerf gefeiert ginn géint Rumänien e Mëttwoch an an Holland de 17 November kënnt dann den Dessert. D'Victoire vu gëschter wäert an der Lëtzebuerger Fussballgeschicht éiweg mat engem Spiller a Verbindung bruecht ginn. De Fons Levesque huet an de leschte Sekonnen deen eenzege Gol vun der Partie markéiert an domadder huet e fir vill Emotioune bei all Sportfrënn gesuergt.